meic gayna lungning lou gay mak the, ta kan ta khana, kada khat disturb sw mak the, kuaklou pang na. Kamei 300 above ni the, rights kamei 300 rights above, kaina pari than the, drama than the, mi kumna hei, poem than the, mi kumna hei. Kamei 300 above sak la de, 345 something above the kamei hi. Mi khou tei kamei sonnet mi kumna tuang, sonnet samei tu, duidut mei tuang poem, little poem sa de, pangun mei tuang poem, with consisting some rules, some specific rules, katuang rules nai, sonnet tuang rules ta. Kamei hei sentence kathuic khou with 10 syllables, khwan dan, syllables sam tu aniu tuang khwan keng, khwan dan, aru nai ni. Sonnet kathuic khou tei taw sa ni. Sonnet kathuic khou khwan dan, aru nai ni, line kathuic khou ta. Sonnet kathuic khou ta. Sonnet kathuic na tuang line kathuic na khou ta khwan dan, aru nai ni. For example, khwan dan sam kiu, syllable sam kiu, Shall I compare thee to a summer's day? Shall I compare thee to a summer's day? Aru nai the. Mi khou ni, Thou art more lovely and more temperate. Aru nai the. Rough winds do shake the darling buds of May. Aru nai the. Mi kumna aru nai the, katuang rules tei, sonnet sam tuang rules tei kha, kha na. Mi kumna ram some specific rules, specific rules. Rhythm rhyming scheme khou a, kumna ta ni. Kamei hei cham rap ram ta ni, first line and third line and second line and fourth line kumna cham ta ni. Kamei na kumna ta fifth lines and seven line kumna cham ta ni. Kumna ta sixth line and eighth line kumna cham ta ni. For example, mi tuang rhyme scheme hei, William Shakespeare na hymei mi tuang Shall I Compare Thee to a Summer's Day tuang rhyme scheme hei sau sa ta thu, sau sa ta thu, AY, AY, TE, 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 ES, ES, MD, MD. Kumna mathang, mathang, mathang kumna takei de. Mi khou hei AY and TE. AY and TE. Kumna takei de. Kumna, mi khou kan ES, ES, MD, ES, MD. Kumna mathang, mathang tuang line, mi tuang sia takei de. Kumna sa tu, mi tuang, mi tuang the rules sa tuang, sonnet tuang rules sa tuang hei de. Mi kumna nai puni, sonnet kathuic mi kumna nai puni, kumna katuang lines hei, total of the poem of the lines, total lines of the poem hei 14 lines nai puni. 14 lines. 14 lines nai puni. Sonnet kathuic na khou 14 lines nai puni. Mi tuang poem thu hi luai lou kumna nang di hei, mathang ni di kai dat ni. Kumna 14 lines nai puni. Okay, mi hei, mi tuang, kumna mi hei short introduction of the poem. Poem tuang introduction. Tei mi tuang poem tuang meaning da na, Shall I Compare Thee to a Summer's Day twmei hei 1606 khou hi the, katuang kapammeipu ziandiakmei tuang pammeipu khang hi tuang the twmei hei. Kummei ganv khou twmei, tabui kummei pammei twna cho twmei hei katuang poem khou describe kha kai tuang the. Kumna William Shakespeare tuang lam khou tina sa bam ni thu, kamei thaumei hei, aniu na ni thay bammei the, playwright khou, drama khou, ramei the, tabui poem khou thaumei pu the, kumna kamei hei playwright, play khou hymei, kamei thau ta kamei, kamei khatni kamei ta history swna ningtow nuh ta kamei tuang lesson kamei hymei tuang chapter ta aniu na thay bammei the, Romeo and Juliet. Romeo and Juliet tuang play ta ni kamei hymei the. Kumna sa ta baibaihmei poem khou sa ta The Tempest tini nai the, The Hamlet, kidau nai the. Mi kumna nunc tei kamei, kamei na hyloumei nunc tei, romantic tuang poem khou sa tei kamei hei humanity khou hy gaymei the kamei hei. Out of 125 or 30, mi kumna zaeng khou hei, poem hymei khou hei kamei 118 tuang poem, 118 kumna tuang poem khou kamei human base, humanity base khou ram ta romantic khou bam ni, ram ta ni tuang panty khou kamei kumna hy gay the. Anang ni khou hei, out of 300 khou hei, 125 or something hei khou kamei poem swna hy the, sonnet swna hy nai the. Sonnet mi tuang Shall I Compare Thee to a Summer's Day samei tuang poem hei, kamei 18 tangmei tuang sonnet khou, 18 tangmei sonnet khou hy kazauhloumei tuang poem ta mei ni mpeyna thau tuang the. Na true love samei ni nai, kamei hymei, mpeyna na khatmei the, hei twmei mpeyna suimei hylou the. Kumna ta bammei tuang short introduction hei William Shakespeare tuang hei luailou khou William Shakespeare kamei study kahow thaumei, latrik cham thaumei hei tabui ganv khou cham thau bo the tei, kamei 5 or 6 years, tingkum padeih pangu zaeng gay khou ruina kamei latrik cham thau the. Okay, kummei sa tu, mi ta ruina katuang introduction hei luailou khou. Ta thu kahow khou, mi tuang pri hei, mi tuang pri sa, sorry, mi tuang khwan ni, atuang khwan ni mpeyna se the, kinggay makmei nai the, nangniw na mark lou, mind lou pui o, lungning lou guay mak the. Zing zing the, tabui kit lamei khwan ni kade khou. Nang se the sw the, kum ta ni mind lou guay mak the, atuang khwan ta kingchuina kinglou khang swlou pui o. Nang mi tuang poem kahow mak khou hei, explanation kahow mak khou rui, salou nimei thu, nangniw khou salou nimei thu, tabui kumhmei khou, tabui kumhmei ganv khou, nang pammeipu ruina nang ta mpeyna kungna kadanna zianlou the, twna ning the. Zianlou the, nang pammeipu na nang tuang best friend na mpeyna, nang ta chakhwang swlouna, nang ta zianna kungna kadanlouna, nang ta siamruai swlouna, lungcna bammei ganv khou, ringc bammei ganv khou tei nang nei na zianna cham chuina cham the. For unforgettable memory akhat swna cham palou the nang nei na. Mpeyna nungaimei tuang memory akhat swna cham palou the, unforgettable di mei tuang memory tei. Mi kumhmei tuang pam ta ataw thu kasan sinangna kandih panty patlouna tat kan the sa thu. Mi kumhmei ganv khou tei nang pammeipu tat kamei nang ta zianna swloumei tuang pampu, nang nei tuang memory tei nuh dat ngam lakmei tuang memory create swlou duhmei nang pammeipu tei ruina, theina tatmei ganv khou, kandih panty patlouna tatmei ganv khou, kamei ta ningtowmei tuang khang swna dedicate swlou nuhmei, nang tabui swlou diu bo, nang tabui swlou nina ning pat puni bo tuang the, atuang question na kahow mak khou thalou ni sa bam ke. Nang mi kumna poem hylouna kamei ta ningtow khang poem hylou ni ni, or lu swna suanlou ni ni, or katuang statue mei gayna ziaklou ni ni, or memorial tau khat khou kazanc hi bam bang, my beloved friends na hylou ni ni, kazanc hi bam banglou ni ni, mi kum nang rana nang tuang lungning ta dawlou tu tho, nangniw khou tithaymei tuang the, diloumei tuang the. Kumna ta explanation hei kahowmei sw di khou. Okay. Kaganv hei kumna kumhmei si sina tat khang sw ni. Nang guayna kingchuina kinglou o. Poem ai kahow the. Shall I compare thee to a summer's day? Shall I compare thee to a summer's day? Lairik naimei guay, class 10, specially class 10 reading nunc guay tei nangniw tuang literature hak kana paulou e thei, zauclou e thei, mpeyna nungai sw the, nangniw khang ni better understanding, nangniw khang ni gyan ta gay sw tuang e ta ning e. Kumna poem ta zauclou khou. Shall I compare thee to a summer's day? Poem hei katuang sonnet hymei hei. Mi tuang sonnet hei, mi tuang sonnet hymei hei. Shall I compare thee to a summer's day? Mi tuang poem hymei hei, kamei hei latthan akhat swna kahow e the. Latthan akhat swna kahowmei hei tabui zaeng rui latthan swna kahow tuang cho? Hei hei, rey khang ni board exam khou than kamei tuang question the. Why did the William Shakespeare start with his question to, in his poem? Katuang poem khou question akhat swna than kahow rey kamei tabui zaeng cho, tabui tuang kalam khou rui cho, explain cho, mi tuang sentence ti pat than kalam khou tei. Mei tuang poem khou William Shakespeare na latthan swna kahow rey, latthan than ka question. Shall I compare thee to a summer's day? Kapammeipu ta sa khou na thee samei hei you tuang the. Thee samei, ai nang ta summer's day le, ai nang ta summer's day le, changdamna khang nai bo, changdamna khou tu, twna than tuang the, changdamna, changdamna nina cho, twna than tuang the. Kapammeipu khou ta tia, kapammeipu ta dedicate swloumei tuang poem the. Na, tabui zaeng kamei changdamna khou tu summer's day le mansei kum changdamna khou ni, kamei confuse na sw bam tuang sw ne, aniu than mak ni na, tiki mi tuang point ta dilou ne. Summer's day hei England khou, kadai swna England khou, mpeyna nungaimei tuang, it's a pleasant season. Pleasant season akhat the, mpeyna zianlou simei tuang season akhat the. Munring gaymei, tabui tabui, kum mi kummei tuang, gaymei tuang season akhat the. Summer season hei, summer season hei ni, bam gaymei mansei guayna ni nguimei tuang the, England khou kadai swna, London khou ni. Mi ganv khou summer's day ni gay bam kamei thu, summer's day na gay hian bam puni, apammei na gay hian bam puni, twmei tuang ta confusing ta kakhang kakhou guang di ta. Tabui zaeng confusing na tuang, because summer's day also is very pleasant here in England. Summer tei ni mei ganv khou mpeyna summer season hei England khou hei mpeyna nungaimei tuang season akhat nina kum tamei thu kapammei pu tei le kamei ta ti hei compare swna kamei poem khou hei kalungning khou dap nai guang tuang na ai nang ta ti hei, nang lam gay ta ti hei, summer's day le nang lam gay ta ti hei changdamna khou cho, changdamna kanai khou cho, than thau tuang the. Mei guayna kiang ta, kiang ta khang the kani the. Na ta thu mi tuang line khou rui na dinmei thu summer's day ni gay the na din the, kapammei pu ni gay the na din the ta thu. Mi second line khou zauc dan khou, thou art more lovely and more temperate ta san the. Kummei ki tau thu kapammei pu sa the. Nang rui na summer's day, nang rui na ga, nang rui na zian lungcsi hian bam sini, nang rui na kachang naina, kum nang gun nang ga nai hian bam sini, twna tau sa datmei rui na. Nang na zian lungcsimei khou, zian lungcsimei tuang quality, kagun, nang gun nang ga, khatni kachang naimei khou, tabui tabui khou, kachang naina, summer's day khang suang gay, gay hian bam sini, twna kum tu, mi tuang line khou rui na din datmei aniu na thaylou khang, thou art more lovely and more temperate sa. First khou thu summer's day ni gay din the kummei ki, karam gay ha, karam gay ha. Heikumna mei puang kum puang e rap de, puan liu gi gina kumna sw e rap de, mpeyna ting kathan thiak gina kum sw e katuang gay tuang, katuang gay tuang character thu din bam nina summer's day tuang a kummei ki chumna gay e kamei tu thay na aniu tuang concept khou. Kummei tau na sa datmei na, thou art more lovely and more temperate. Kapammei na sa de, thou art sa, katuang kapammei na the. Nang tuang, nang gun nang ga tei mpeyna zian lungcsi hian bam sini. Nang gun nang ga tei mpeyna kaganv chana kumna sw bam sini. Summer season kumna temperate sw makna kumna bammei tei sw mak ge na thu, mi ki nang thu temperate sw de. Kachang naina kum de. Nang lung ni pum tat mak ge, kum tuang na tei, kaganv kathukna nui mak ge, kaganv kathukna nang zau bi mak ge, kaganv kathukna gay bi mak ge, kum nang temperate de, medium khou de, kum tuang the. Kumna sa the, kum tu, hei khou rui dinmei thu, kum tu, summer's day hei, kapammei pu tuang tau thu, na the twmei aniu indirect the. Because kamei khou hei indirect sa, swna salou na. Nang kapammei pu the, summer's day the, nang ta ti hei, nang ta ti hei summer's day le compare sw khang nai pu cho, nang rui na gay hian bam sini sa, nang rui na gay hian bam sini sa the thu, summer's day khang suang kapammei pu hei gay the, din ni na, indirect swna, summer's day hei si the, din ni na si, kapammei pu khang si e na, indirect swna din ni na ne. Mi sa thu, nana ni gyan ta khang the, na ni the, mathang next line ta gay da khou. Mi sa thu, rough winds do shake the darling buds of May. Si tau thu direct, kala thu direct, indirect, summer's day hei, summer's day hei kapammei pu suang si e, twna din tuang na. Summer's day si e, tu sa mak na, kummei ki. Summer's day khang suang nang rui gay hian bam sini, na kapammei pu ta sa patmei thei lan, summer's day hei kapammei pu suang si e twmei indirect khou aniu laa tau e na. Mi sa thu tau rui na, direct sa de si, summer's day tuang gay makmei tuang character sa ta explain sa de ta khou na. Rough winds do shake the darling buds of May. Si, rough winds sam tu, puan liu gi gina, zu, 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 liu khuk khuk na riu guang da ta ni, mi kum puan ta rui na, summer, darling buds of May thei ne, mpeyna nzianmei tuang, mangui phungmei tuang, mun puang nunc ta ni. Mi kummei tuang mun puang, May sa kan May khou puang patmei ta ni. England khou thu, England khou na ramh the, summer season hei May khou na kumna khou the, May khou na kumna mun puang. Mi kummei tuang, nzian mangui phungmei, hawai kumna mun puang, May khou puang patmei nunc guay, mun dui, mun puang guay, kamei thu tipinglou e na, puan riu guangmei tei, summer season tuang puan riu ki, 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 kina riu guang tei, tipinglou na, tipinglou na ramh na, kamei hei, shaking ti kan nunc na, kandih khou, ti tak kailou na, si puan ta, mun puang ta liu tak kailou na, kamei khou, summer season rui na. Kumna summer season tuang ta thu phat, summer season ai kai la khat ta khang tu. Summer season tuang gay makmei ta ta khou tu direct din the. Tabui direct din the. Rough winds do shake the darling buds of May. Puangna bammei mun puang mun dui kaguay ta dui bammei mun dui puangna bammei mun puang summer khou, summer khou May khou particularly May bu khou dui bammei puangna bammei mun puang guay ta riu, riu bammei puan rui na kamei na titak kailou na tipinglou the, tipinglou na titak kailou, liu tak kailou na summer tuang puan ta rui na puan gay makmei ta rui na puan gay makmei ta khou riu ki ki gang ta ni. Tu tu rough wind sa bam tei the. And summer's, third line khou guay the. And summer's lease hath all too short a death. Sa bam tei the. Twna summer tuang gay makmei continue guay the. Kamei poem, poet pu hei, William Shakespeare hei continue sw the, and summer's lease had all too short a day. Kumna summer hei khat ni, summer season hei kamei dui dutna de, tingmik ta dui dutna de, tingmik aniu na kakhat tu, oi, summer kalen ganv khou thu sang ni, ni tingmik sang ni, ni tin ning de. Kumna ki poet na sa na dui dutna de sa ni, summer tuang kaganv ta. Tabui zaeng sa tuang cho sa na, sometimes, summer, and summer's lease had all too short a day. Tabui zaeng le dui e sa tuang cho summer tuang kaganv ta, tabui zaeng sa na. Because summer day khou, summer's day khou thu, mata khat nai sau ki, kilou guay kanei sa the, kading kan khou rui ting mu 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 guangmei kumna, puan, muang ruina khumzin dut dut guangmei kumna, rap ta kading kan khou ting riu guangmei kumna, mi kummei tei ruina, tingmik tizingmei le sa, tisa guang tuang na, kum tamei thu, zingmei gaymei khat ta kumna, summer's lease had all too short twmei, tingmik ta dui e, sa tuang na se. Oi, zing kei bam khou, night time kei bam khou, tu seng ni de, katuang psychology, katuang concept hei la thu. And summer's lease had all too short a day, san ta. Summer tuang khang ganv ta mpeyna dui na. Tabui zaeng le san tuang sa, sa ni nang cho. Nai sau kin, tingmik gay hak ni kumna swlou nga ne, sa ta karing tang khou rui. Muang, muang ta, nai ta kum ting dut, ting mu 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 guang din lu. Kumna sw na summer hei. Kum tu zaeng, it is according to the weather. Summer kumna kamei, kumna ni explain sw nuh e. Summer season tu weather theilayna tat e. Weather hei tingmikmei tuang theilayna tat e na di, summer tuang kaganv tu. Hei ta the, kum tu zaeng kamei short a day sa tuang na kamei dui e, summer tuang kumna dui e sa tuang na. Sometimes too hot the eye of heaven shines, si, sa de twna. Kata continue sw de, summer tuang third line khou ni. Third line khou na. Ei, si yau di, summer tuang. Third line khou na continue sw de. Third line khou na. Summer tuang gay makmei ta ni, summer tuang gay makmei ta continue sw de. Reyliangmei khou puan riu khi, gina riu khuk, khukna riu guangmei, puan tei rui na, zian nuh sina, zauc pat nuhmei mangui tuang, mundui, lungpuang, mei khou puang patmei guay tei, kamei liu tap patlou the, liu tipinglou the, tiping bam na liu taplou the, and summer lease had all too short a day, kumna summer tuang tingmik kan mpeyna dui ta, duina kum sw the, tabui ganv dui the tuang cho, sam tu, lathuan pak ni nai sau kin, kina gay, tingmik gay hak ni kumna zauclou ganv khou kading khat khou muang, zingmei na gumliang do, ram ta ting riu, ting riu kei, ting riu riu kei, ting zauc kum, kum sw twmei thu weather theilayna tat the, kumna weather theilayna tat the, theilayna, weather theilayna tat the, weather theilayna tatmei theilayna. Summer tuang khang ganv ta dui e, summer tuang tingmik ta dui e sa tuang the. Sometimes too hot the eye of heaven. The eye of heaven sa bammei hei kumna. The eye of heaven, heaven sa bammei hei nai ta re, sun, nai ta re kamei sa bammei hei khou, kamei refer swna sa bammei the eye of heaven. Sometimes too hot se. Kadak kadak thu summer tuang khang ganv hei nai sau chek nang de na sau pat di na. Kum e sa tei sometimes too cold twna salou mak ge ki. Kumna aniu tuang explanation khou ta hei kumna the, aniu tuang concept khou gyan ta the. Kadak kadak thu nai sau chek nang cheng cheng pat di na, summer day thu. Chu ni ni ganv khou kadak kadak thu kum, mata khat khou kum chu kai ta, tingpuan zing ganv ganv khou aniu ni chu ka di zing e. Kum makmei tei guang makmei hu thu nai sau kit kin pat di na. Ting riu kan the twmei thay the summer day khou cheng hian pat the. As, sa nai cheng na the, ting riu dat mei mei muang the, twna the riu ganv ta sam mak tuang the, kum kum. Mi kum tei sa bammei. Sometimes too hot the eye of heaven shines sa bammei. Kadak kadak thu nai sau patmei ni, mpeyna chengna sau pat re, tuang na. Kadak kadak thu chu hakna kumna sw e, tuang the. Ni sa the, third line, fourth line khou ta kai ta ro khou. And often is his gold complexion dim, se. And often his gold complexion dim. His gold complexion sa tu nai riu sau kan ka, kan ganv khou tingmik nai bung ta how zin si, sina how kan tu de ni ke. Nai riu sau kan ka, kan ganv khou tingmik nai bung ta ganv nai riu ta how, gold tuang complexion, gold tuang machu khou ni se, se kumna how pat kan tu de. Na, aniu ni thay de, zinger kai khou ram tei tabui kai khat khou kumna bam ganv khou, ganv ka, kalam ta kadik rat kum mi chuk mei ta, zing tak tau kai tuang khat nai de. Sometimes, and often is his gold complexion dim ti. Hei, and often, toina, tan de, sorry, tan la ka ram ne. Katuk sina katuang de, katuk sina katuang gold complexion, katuang nai sau ki, ki kai no gold complexion, how zin si, sina how zin si, sina gold tuang machu ta how pat ni tuang color ta kia, timan katuk si lou na, weather gay, tabui na, timan katuk si lou tuang, because, kala ta sa de, Summer series hei all too short a day. Kamei thu weather thei lana ta rina kum tu bi zang na kamei katuang gold complexion kan ti ka ti aman ta tup si lou e tuang the kamei how ai kamei tuang gold complexion ta na ti aman tup si lou e. And fourth line, fifth line. And every fair from fair sometimes decline. See, continue by the. And every fair from fair sometimes decline. See, kitu do tau ni, summer season khou swna base sw na sa da khou. Summer season tuang gay makmei tu de tiki. Bai tuang example ni la kan sa da khou. And every fair from fair sometimes decline. Gay, summer season hei gay lou the. Gay lou ta the, gay lou ta the, gay lou ta the. Hei ta the sa lung ke. So, and every fair, gay la makmei, than chian ni, how gaymei, how gaymei guay ni, tuang the, and every fair, every beautiful, kum tuang the, every beautiful, from fair, from beautiful, how gay, bammei khou ta rui, kaniw ni neih khat tu maan gay e, tuang the. Summer season, hei ta kumna summer season keng gay tan tan ni na, neih khat, neih khat tu compulsory maan gay na, summer season na, tuang nimei zaeng rui na, summer season hei, kumna ta the. And every fair from fair sometimes decline. Kumna, gayna bammei guay ni, gayna bammei khou ta rui, kaganv luai guang, kaganv khou, kaniw tuang gaymei tei maan guang the. How gaymei, for example, twna guay ta base sw kan e. Twna guay ti how gay tan tan de, how gay tan tan gay na ni. Kaniw meic pui kaimei ganv nai de, thian kaimei ganv nai de. Hei ta kumna, summer season tian, how gay tan tan gay na, gay tan tan gay na. Sometimes kamei, how si kaimei ganv nai de. How gay bammei guay ni, how gay bammei khou ta rui. Kaniw ni, how gay, kaniw tuang lam, how gay tei maan kaimei ganv nai de, tuang the. Hei ta kumna summer season keng khat thak de. By chance or nature's changing course untrimmed. Ta ta de. By chance or nature's changing course untrimmed. Mei sa, kei tuang sa de, tabui khou rui cho mei gay bammei guay, how gay bammei guay ni, how gay bammei khou ta rui kaniw tuang lam how gay tei maan gay, kamei kei tabui rui cho sa mei khou, kei tuang sa de. By chance or nature's changing course untrimmed. Kalai dalakmei nature, kalai dalakmei nature tuang mou, nature tuang character sw the. Tuang e, for example, nature tuang mou sa de, summer season tu, cheng guay chu guay chu, cheng guay chu guay chu e tiki, tau na, kalai dalakmei ta da, twna nangniw confuse ni sw bam e, kalai dalakmei sa tu, for example, winter, summer, autumn, winter, spring, winter, spring, summer, summer and autumn, autumn, summer. Winter, spring, summer, autumn. Hei, padeih nai the, season padeih nai the. Nai bammei ganv khou a, kalai dalakmei season, season kalai dat mak, kalun lung tuang kalai dat makmei tuang rui tuang the, kaniw how gay bammei guay ta kian, how gay kaniw tuang how gay bammei khou ta rui na kumna, kaniw tuang how gaymei tei maan kaimei ganv nai de, tabui maan kai khou sa na, by chance or nature's changing course untrimmed. Nature tuang kalun lung tuang kalai dalakmei, unmodified tuang the, untrimmed sam tu kasiam kha dat nuh makmei, aniu na change sw nuh makmei, changing huang dat makmei. Huang dat makmei tuang nature tuang mou guang tu rui katuang kheiliak, nature tuang kheiliak rui na, meic kumhmei guay ni kumna maan kaimei ganv nai de, tuang the, how gay bammei guay ni how gay kan mak ge, tuang the. Maan, nature tuang kalai dat makmei twmei tu tabui tu sam rui. Winter tang spring guang the, spring tang summer guang the, summer tang autumn guang the. Autumn nang ha. Example the, ai sa na. Autumn nang ha, nang tuang kaganv ha, dui la he. Mi sa tu nang dui e sa tu, winter le spring kanei kau kabam se. Aniu na kasiam guang nuh mei na, mei tuang nature di na, mei tuang mou sa nai tu tuang ni na. Winter tang spring guang, spring tang summer guang, summer tang autumn guang, twmei mou sa nai tu tuang ni na. Kum ganv khou, aniu na ka, nang sa, autumn nang tuang, nang kaganv hei la seng lang e, nang spring hu kabam tu se, summer le kanei kau kau. Aniu kasiam, kasiam gu bam nuh mei na. Mi kum tei unchanging hei, the nature changing course untrimmed, unmodified, modified tu pat nuh mei na, correction tu pat nuh mei na, mi tu na. Na mi hei, ai, atuang point hei, three, four, five, six, seven, eight. Line ta sa, okay. Kumna sa tu, ai, ta na, mei ga na ta no lo wan, then break la lo mei. Mi tuang volume 2 sa ko ni, tau na volume 1 sa ko, part 1 sa ko, ai, part 2 khou, kabang kai dan tuang lines guay, ai, na explanation tu ai, na mei ga na, ku te mei ga na, khwan chui na khou lo bam o. Mi tuang line mathan ta rey ramei hei seven line khou, six line, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight line khou hei ai taw explain sw the, volume 1 salou khou, na volume 2 khou nine line khou na up to till the end na ai explain sw the, taw khang swna, na khou na, ram tei mata khatna break lou ni, ngai khang tu the.